ちょっと待て。お前、どこの組の者だ。どこって、荒川組だけど。てめえ、よくもやりやがったな。はあ？何のことだ。おめえこそ何者だよ。榊組に決まってるじゃねえか。沈めてやる。手加減しねえぜ。俺の番だな。とっておきだ。捨ててやるよ。行くぞ。くらえ。せめてと立て直さねえと。榊組って言ったら荒川組といざこざの絶えない組だしな。おっと、早いとこ事務所に行かねえと。一番です。おやさん。おはようございます。おう、イチ、座れ。はい。いいから座れ。あ、はい。お前、榊組はわかるな。前からうちに因縁つけてる組っすよね。ああ。因縁の発端は榊組が近江とつながってるって噂からだ。近江って関西の？うん。近江連合、関西一円を束ねる巨大極道組織で、東条会とは長年ドンパチが絶えねえライバル関係だ。そんな奴らと榊組は手組んでたんすか。榊はそんなでかい裏切りができるほど腹の据わった組じゃねえ。ただ東条会の内部情報を近江に売って小銭稼いでたってのは事実でな。俺が幹部会でそのことを問い詰めたんだ。そしたら榊の組長シェラを蹴り通してな。せこい野郎っすね。そっから榊はうちを逆恨みするようになった。それでも向こうは東条会の直系だ。本家に迷惑をかけないように穏便に対応してきたんだがな。何かあったんすか。2時間ほど前ジョーから電話があってな。あいつ榊の組員を弾いちまった。頭が外でばったり榊の若衆と出くわしたらしい。お互い部下も連れねえで差し通しだ。散々怒鳴り合った結果ジョーが茶化を抜いちまった。幸い目撃者はいねえみたいだが、すでに殺害死体を見つけてる。うちに傘が入るのは時間の問題だ。直系の組員をうちの頭が弾いたとなりゃ
荒川組が東条会に弓を引いたとされても仕方ねえ。そうなりゃうちは東条会追放、こんな小さな所帯は瞬く間に解散だ。城がしょっぴかれるわけにはいかねえ。勤めに行ってもらえねえか、一。何言ってんですか、おやさん。頭下げるのは俺の方ですよ。俺はずっとこんな日を待ってました。おやさんに恩返しできる日を。10年や20年そこらの無職暮らし喜んでやらせてもらいます。イチ、どうしたい。どうしたじゃないっすや。今日は正月&兄貴の誕生日じゃないっすか。そういや、そうだったね。ちょっと何寝ぼけてるんすか。初詣で行くんすよね。去年と同じ神室神社でいいっすか。俺は行けねえから、お前行ってこい。え、なんでですか。ちょっと用事が立て込んじまってね。もしかして沢城の頭に何か頼まれたんですか。まあそんなとこで。新年早々厳しいっすね頭は。極道になった以上盆も正月も関係ねえ。俺たちは365日極道だ。夜までみっちり忙しいんすか。それよりミツ、お前今いくつだ。え、20歳ですけど。ってことは10年後は30歳、20年後は40歳か。なんすか急に。ちゃんと飯食っていい男になれよ。は？兄貴熱でもあるんすか。また電話する。おう。
茶場最後の飯かもしれねえからな。よし、牛丼並みもう一杯。あ、はい、かしこまりました。ナミ長、悪いが、お前は先月付で組を絶縁されたことにするしかない。絶縁ですか。すまない、よそとの喧嘩なら破門で済むだろうが、今回は同じ登場会、それも相手は直系だ。でも絶縁は組に戻れないんじゃ。心配するな、本家に根回しして出所までに必ず絶縁を解いておく。ありがとうございます。それに仇の犯行ってことにした方が判決に有利だからな。どんなに長くったって俺はしっかり務めてきます。これで思い残すこともねえな。美味しいですよね、牛丼。行くか。ありがとうございました。さっきのお兄さん、財布見つかった？盗難届出すなら窓口に行ってね。主文、被告人春日一番を殺人罪により懲役15年に処する。新入り、おい、聞いてんの。本日分終了いたしました。要弁願います。よし、元登場会のやつなんだってな。模範囚になって一刻も早くシャバに戻りてんだって。だが殺しはどう巻いても仮釈まで10年。それまでは俺らと仲良くしといた方が身のためだと思うんだがな。だんまりかよ。なあ、お前どこの組だよ。
それくらい教えてくれたっていいだろうがなあ。荒川組だ。荒川組荒川組ってあのちっぽけな組だろ。元東条会ってからどんな大物かと思ったら小物でがっかりだわ。今なんて言った。神経な組だって言ったんだよ。組長も確か昔殺しの荒川とか言われてたけど今はふぬけちまってるって噂だしな。そんなちんけな組からも切り捨てられてかわいそうなやつだな。てめえぶっ殺すぞ。負け、やれるもんならやってみろよ。1年も耐えたのに、なぜやり返した？全員警察病院に運ばれた。一本の歯も残らないほどの外傷を負ってな。親父の悪口を言われたんです。シャバで待ってる組長さんか？はい。あの野郎、おやさんのことをふぬけだとか小物だとか抜かしやがって。おやじさんが知ったら悲しむだろうな。そうなんです。だから俺はやつらを。違う。お前の刑期が伸びたことだ。どんな事情があって人を殺めたのかは知らない。だが外で待ってくれている人がいるなら耐えろ。これ以上信じた人を悲しませるな。1119番手紙だ。大事な人からみたいだぞ。荒川のおやっさんから。背景一番へ。出所するまで書かずに置こうと決めていたが耐えられず筆を取る。お前の刑期が延びなければ今頃盛大に出迎えてやることができていたはずだが、それが叶わず、ただただ悲しく寂しい思いで毎日を過ごしている。今でも事務所にいるとお前の笑い声が聞こえた気がして振り返ってしまう。家族の欠けた家の虚しさは親にしか分かるまい。親は子がいて初めて親になれるんだ。一日も早く振り返って俺の前にお前の姿がある日を待ってる。追伸。
出所した日の晩はあの時食べられなかった北京ダックを食いに行こう。おやさん、すみませんでした。俺、おやさんがどんな思いで待っててくれてるかも考えずにバカなことして3年も長く待たせちまって本当にすみません。お待たせしました。春日一番、ただいま帰りました。あれ、あ、どうして、まあ年々暴対法の締め付けが厳しくなってるからな、出迎えを控えるのも無理はないさ。親分衆が高級車で出迎えなんて昔の話だ。手紙にはちゃんと書いてあったんすけどね。最近はみんなそんなもんだぞ。さあ早く行け。はい、お世話になりました。誰も来るわけねえじゃねえか、このバカが。はあ？18年も無所入ってると世間知らずになるのは当たり前だが、一度も面会に来ねえ親を未だに待ち続けてるとはたまげた精神力だな、春日一番。誰だてめえ。神奈川県警でか。昔はな、今はしがない免許センターの職員だ。もう定年も間近の。なんで免許センターのおっさんがここに。失効した免許早速取り直せってか。最近はそんな面倒まで見てくれんのか。そうじゃない、俺はお前に用があってきた。なぜ20世紀最後の晩に銃で人ぶっ殺した凶悪犯様だからな、わざわざ有給まで取ってきたんだ。へえ。でも俺がまたすぐ何かやらかすって思ってんなら大がと違いだぜ。出所した人間はみんなそう言うぜ、特に出所した瞬間はな。分かった顔して喋るんじゃねえ。あんた俺の何を知ってるってんだ。カムロ町生まれのカムロ町育ち、町の有名ソープ桃源郷で産み捨てられ、以来店長の春日次郎に引き取られ、店で働くソープ嬢たちに育てられた。その後テンプレ通りに不登校、食い逃げ、万引き、喧嘩を繰り返し、見事16歳でヤクザに就職。東条会系荒川組構成員として大した活躍もないまま8年後同じ東条会系組織の幹部を射殺。2001年1月1日カムロ署に出頭、後に懲役15年の刑が確定し、ここの刑務所に服役。素行不良による3年の刑期延長を経て晴れて本日刑期満了で出所といったところが。へえ、やけくそに詳しいじゃねえか。最近じゃ免許センターでそんなことまでわかんのか。じっくり手間暇かけて調べただけだ。はいはい、あんたが誰で何が目的かなんてどうでもいい。さっさと消えてくれ。俺は今すぐ行きたいところがあるんだな。荒川組への挨拶回りか。うるせえよ、俺はあんたには用はねえんだ、ほっといてくれ。でも俺はお前に用があるんだ。とはいえ行きたいとこがあるんなら止めやしない。お前はもう自由の身だ。
ただし俺も一緒についてくれ。はあ？意味が分かんねえ。け、勝手にしろよ。じゃねえか。すみません、パンチパーマなんて今時誰も。いや、ちょっとやったことなかったもので。どういう顔で親父にやったらいいんだよ、これ。だよお前その頭。うるせえ。腕の悪い店に当たっちまったんだよ。んなことよりおっさん何なんだ。いつまで俺のことつけるような真似すんだ。俺はお前に用があるって言っただろう。だからお前さんの用が済むまで待ってるだけだ。で次は何するんだ。ち、気持ち悪いやつだな。勘弁しろよ。どこに行くかと思えば墓参りか。鈴森近雄。鈴森ってあの18年前に撃ち殺されたやつか。ああ、そうだ。おお。でも誰が鈴森をやったんだろうな。目の前にいるだろう。冗談言うな。なんだと。じゃあお前こいつを、鈴森をなぜ殺したんだ。荒川組を絶縁されてむしゃくしゃして、その勢いでな。むしゃくしゃして人を撃ち殺した。そんなイカれたやつがやった相手の墓参りして掃除まですんのか。ましてや出所してすぐに。笑わせんな。別にいいだろ。18年前、鈴森は誰かに撃たれて死んだ。だがお前じゃない。なのにお前が組のためにやってもねえのに自首した。そんなことは所轄の刑事部長から裁判官まで全員分かってたんだ。春日、お前は無所の務めも終えたんだ。なぜ今でも嘘をつく。本当は誰がやったんだ。俺だ。俺がやったんだ。呆れたやつだ。つうかあんたよ、いい加減しつこいぜ。そろそろ本題に入ってくんねえか。本題？定年前のデカで免許センターのおっさんが元極道の出所後の保護観察のボランティアするわけねえだろ。あんた本当は何者なんだ。俺に用があるって言ってたよな。用か。そりゃな。荒川のおやっさんだよな。ああ、なんや。我どことの雑誌の記者か。あのな、取材 NG なんや。帰ってんか。違う、俺は荒川組の組員だったんだ。荒川組のもんならわしらが知らんわけないやろ。ずっと無所にいて今日出所してきたんだよ。
嘘つくならもっとマシな嘘つけ。おやつさんと話をさせろ。おやつさんだって俺と話をしたいはずなんだ。なんやお前、頭おかしいんとちゃうか。今日は大事な墓参りでわしらも忙しいんじゃ。どっか行けおら。てめえらこそそこどきやがれ。どかれってんなら腕づくで行かせてもらうぜ。加減しねえぜ。よし、いざ。いや、何？なめんなよ。行くぞ。これで終わりや。やったるで。ちょっとしんどいな。行くぞ。立て直さねえと。見せてやるよ。とっておきだ。ほら、ちょっとしんどいな。見せてやるよ。とっておきだ。行くぞ。俺の番だな。見せてやるよ。とっておきだ。よし、行くぞ。なことしてただで済むと。まだやんのか。よせ春日。分かった、すまん。そうなんだ、こいつちょっと頭がおかしいんだ。なあ、何勝手なこと言ってんだ。こいつにはよく言っておく。悪かった、すぐに帰る。行ってくれ。くそ、話せ。あれは絶対におやつさんのはずだ。おやつさん、アラガールおやつさん、一番です。今日出てきました。一番です。カツが一番です。どうして18年も留守にしてたんだ。お前のことを忘れちまっても無理はねえだろ。忘れてるわけねえだろ。おやつさんは俺のこと気遣って手紙もくれたんだ。さっきは多分気づかなかっただけだ。おやつさんもちょっと年取って耳も遠くなって目も悪くなっちまって。しっかり声も届いてたし目も合ってた気がするけどな。違う。認めたくない気持ちもわかる。でも荒川の態度で察しろ。少なくともお前のことは忘れちまったか、覚えていたとしても話を聞く気もないってことだ。嘘だ、そんなはず。そうだ。どうした。おやさんは何しにここに。墓参りだろうな。そうさ、鈴森の墓参りに来たんだ。墓の前に立ちゃ俺のことだって嫌でも思い出すはずだ。よし、墓の前でおやさんと直接会って話を。おい、あれを見ろ。見たか、やつは鈴森の墓参りに来たんじゃない。あの墓は、ありゃ近江連合先代の墓だ。近江連合ってあの関西の。なんで親さんがそいつの墓参りを。しかもあんなにたくさんの兵隊を連れて。そりゃ荒川真澄が近江連合大幹部としての行事をこなすためだ。はあ。あのな、おっさん、さっき揉めた連中も荒川組って言ってたろ。荒川組は天下の東条会。東条会だ。その昔は近江と戦争だってしてたんだ。常識だぜ。
あんたやっぱデカってら嘘だな。今荒川組は登場会じゃない。¿Qué tal, guapo? なんだと。荒川真澄は、やつは今八代目近江連合の実質的なナンバー2、若頭代行だ。おやさんが近江連合の頭代行？何言ってんだよ、嘘だろ。お前が信じられねえのも無理やねえ。おほえ、bien bien bro、muy bien la verdad。三次団体ではあるものの、荒川は東条会の下で数十年も組長を務めてきたベテランだからな。pues bien、潮目が変わった。primer día superado、sigue contento tío。新しく就任した東京都知事が町の浄化運動を始めて、次々に東条会の資金源をピンポイントで潰して回った。名付けてカムロ町産経作戦。産経作戦、ヤクザに食わせない、稼がせない、居住させないで産経だ。んで警視庁の的確すぎるガサ入れで、主だった組の幹部衆は次々に暴対法で挙げられていった。ただ一つ荒川組だけを除いた。 Perdona, pero es que estoy metidísimo en la historia, Gris. Está flipando, en serio. 警視庁が効果的に東条会を叩くことができたのは、荒川組から提供された内部情報のおかげだったんだよ。つまり荒川真澄は東条会って組織そのものを殺に打った。んなバカな。まだ話は終わってねえぞ。その後東条会がほとんど壊滅ってとこに、これ幸いと関西から近江連合の極道たちが次々とカムロ町に入り込んできた。しかし警視庁はそれを見て見ぬふりをする。なぜか。理由は荒川からの袖の下があったからだったと考えられる。袖の下、賄賂だよ。荒川は警視庁の幹部らに裏金を渡して近江の東京進出を目こぼしさせたんだ。近江の連中は一滴の血も流さずにカムロ町を牛耳ることができた。奴らだからその見返りに荒川真澄に若頭代行という席を用意して迎えた。要するに荒川は東条会から見りゃ紛れもねえ裏切り者よ。今も恨みを買って東条会の残党に狙われてる。お前には酷な話だろうが、いずれ知ることだ。気を落とすな。Espera, voy a poner pausa, tío. Vale, se puede poner pausa. Es que no lo había probado todavía. Digo, no sé si se puede poner pausa. Chris, estoy jugando a Mass Effect. Me suena. Me suena, pero. Se me escucha bien, ¿verdad? Sí, sí. Pensaba que tenía el micro muy lejos. Me suena, pero no he jugado, tío, al Mass Effect. Lo estoy buscando. Para ponerle cara. A ver, imágenes en Google. Sí que me suena, sí. Es un título un poco. Iba a decir antiguo. Antiguo tampoco, ¿no? Pero un poquito viejo ya. Es un juego especial. Espacial, espacial. Y especial también, pero espacial. Me lo recomiendas. All right. Y normalmente si lo veo a muy buen precio, tío. Y ya cuando le ponen descuento, tío. Además está en todos lados. En Xbox, en PS4, en Switch. También lo veo muchas veces rebajado. Vale, sí estoy viendo imágenes, en Google. A ver, tiene buena pinta. Para tener sus añitos, que tendrá 6 o 7 añitos, ¿no? El juego. Por 6 euros, joder, ya ves. Lo pillaste digital. Amigo, estás cayendo, poco a poco. Estás cayendo al mundo digital. Es un día triste. ¿Qué ha pasado, Chris? ¿Estás bien? Mañana vuelves. ¿Estás triste porque mañana vuelves? Te entiendo. Mira, ya lo sé que te cuesta, tío. Ya. 100%.
juegos físicos, pero bueno, tío, de vez en cuando, tío, es que estás ahí mirando en la store, ves una oferta y estás en casa, te la compras. Es lo que hay. Pero que aún así, tú priorizas el 99,9% de las veces te lo compras todo en digital. Ay, en, perdón, en físico, en físico. Así que no pasa nada, tío. El dios videojuego físico te lo perdona. Estás triste porque mañana vuelves. Bueno, no pasa nada, tío. Si yo he superado el primer día, tú también puedes. Y mañana estamos ahí juntitos. Así que mejor. Mentalmente, ya, es una putada, tío. Esto de tener 3 días es guay, porque está de puta madre, porque en verdad tenemos 3 días y medio, no sé, contamos el último día de trabajo, tenemos toda esa tarde y 3 días por delante, pero luego volver cuesta, tío, es como unas minis vacaciones. Y no te acostumbras, ¿eh? Pasan los años y no te acostumbras, tío. Pues eso, tío, hacemos un breve comentario del Yakuza este. Yo no había jugado a ninguno. Bueno, sí, estaba jugando, empecé a jugar al Yakuza 3, pero le eché muy pocas horitas y nunca había jugado más a un Yakuza, ¿sabes? Pero es que este me está flipando, tío. O sea, la historia es brutal. Tú me dijiste que este no te lo has jugado, pues te lo recomiendo, ¿eh? A mí me está gustando muchísimo. Lo que pasa que no sabía que era tanto como un pelijuego. O sea, habré jugado como 20 minutos moviendo el personaje, gameplay, y lo demás son cinemáticas, todo. Que no me disgusta, me está gustando muchísimo, me está enganchando, es como una serie. Pero, joder, no pensaba que fuera tan así. Me está molando mucho, mucho, mucho. Sí. Y llevo, bueno, no sé cuánto llevo de gameplay, pero hay de juego. Llevo unas horitas y he jugado literalmente gameplay 20 minutos. Lo demás son cinemáticas. Son muy buenos, tío. Claro, el problema o el hándicap de los demás es que no están traducidos al castellano, bueno, al español, los subtítulos. Entonces, a mí me suda el rabo, porque yo ya sabes que voy tirando más o menos con el inglés, pero habrá mucha gente que directamente no los juega y yo he visto muy malas notas en la Xbox Store. He visto muy malas notas porque la gente se caga en todo porque no están traducidos. Y gente que ni sabe inglés ni tiene ganas de aprender, ¿sabes? Pero bueno. Nada, tío. ¿Cómo llevas el Horizon? ¿Bien? Dime que ya te lo has terminado, ¿eh? Si no me enfado. Hay gente que es muy vaga. Sí, coincido contigo. Casi lo termino. Bueno, va. Pues vesle dando. Si te quieres quedar por aquí y le vas dando. Voy a sacar pausa, ¿vale? Tiramos adelante y vamos viendo, tío. Además, el doblaje iba a decir. Gilipollas. Las voces originales en japonés me están gustando mucho, tío. Muy inmersivo, tío. Muy inmersivo. 100% recomendado. Vale. Pues nada, vamos a darle un poquito. 大丈夫か？具合でも。やっぱおかしい！Dale, Andromeda。なんだと？親さんが海に寝返る？途上界が壊滅？好きならもっとマシな嘘を考えろよ！まだ俺の話を信じないってのか？あんたの話はどう考えたっておかしいんだよ！あの人は義理人情が服着て歩いてるような人なんだよ！落ち着け！さっきの荒川を見たろ。オウミの墓参りをしてたんだぞ。Claro, este está flipando. あれはおやっさんじゃねえ。Ese no era あと Arakawa. 18年ぶりだっestá たから見間flipando. 違えEl たんだ。pobre Ichiban está flipando. O よくよさ、く考えれ。され、le han dado っき palos の por やつ todos は lados おやっさんあよeste りセンス hombre. が悪い。お前が揉めた連中も荒川組と名乗ってたろうが。それもきっと聞き間違いだ。っていうかこの車どこ向かってんだ。¿Dónde me カムロちゃlleváis? んこっちじゃねえだろ。Por aquí no se llega Kamurocho. Kamurocho. 横浜だよ。Yokohama. はあ？Let's go. 俺はカムロ町に帰るんだよ。ほら。最初に言ったろ。
お前に帰る場所はねえんだよ。今俺と横浜に一緒に来い。俺はお前に用があると言ったろ。なんだよ用って。捜査だ。この先は俺の捜査に協力してもらう。ふざけんじゃねえ。なんで俺があんたの捜査に付き合わなきゃなんねえんだ。嫌と言ってもお前は俺に従うしかないんだよ。あと少し行きゃ神奈川県、つまり俺の管轄だ。いいからおとなしくついてこい。うるせえ。今すぐ車止めやがれ。さもねえと。おい春日、おめえが協力しないってんならいくらでも理由つけてしょっぴくことだってできるんだぜ。あ？はあ？脅しってか。てめえ、やっと正体を現しやがったな。正体？そうよ。手の込んだ絵描いて俺を騙して横浜に引っ張り込んで横浜の輩と手組ませて一仕事させよって魂胆だろ。見え見えなんだ。てめえ横浜のどこのもんだ。ったく、つける薬がねえな。さっき手帳も見せたろ。はっ、こんな孤独が何だっつんだ。おれバカ、何すんだ。おい、どこ行く気だ。あ、カムロ町に決まってんだろ。お前、俺の話ちゃんと聞いてたよな。もういいって。分かった分かった、芝居はそこまでにしてくれ。しかし出所早々横浜の筋門に拉致られそうになったなんてよ、傑作な話だぜ。は、お前な。カムロ町でおやっさんが方面祝いの準備して待ってんだ。あんたのおかげでおやっさんにいい土産話ができたぜ。あばよ。カムロ町にお前の居場所なんてねえんだぞ。やれやれ、やっぱりこういう展開になっちまったか。まあいい。¿Qué cojones es eso? Está flipando. Claro, se ha pasado 18 años en la cárcel y ahora todo el mundo va con el puto móvil. ¿Sabes? Lo meten en el 2002. Es un cigarrillo electrónico. Está flipando. Teléfonos móviles, smartphones, cigarros electrónicos. Esto no es lo que él recordaba, tío. Está flipando, bro. Está flipando. Es buenísimo el humor que tiene. Madre mía. A ver, ¿qué se viene? Todo ha cambiado un huevo. Tengo que pasar por la oficina. A ver. La actualidad ha cambiado mucho. Está desubicado, tío. Yo todavía no me hago con el minimapa, ¿eh? Me hago la picha un lío todavía, tío. Pero bueno, poco a poco. Me dijiste que este juego eran como unas 45 horas o así. Así que tenemos tiempo. Sí, pero la actualidad, Chris, es así, ¿eh? O sea, en la actualidad Japón, bueno, Japón, Tokio, es la ciudad de Tokio, es así, tío. Es así. O sea, a nivel artístico es muy bueno también este juego. Igual que el otro, el Ghostwire Tokyo. Este también es muy bueno a nivel artístico, tío. Sí, sí, haré secundarias y sí, a ver. Igual no las hago todas, ¿sabes? Pero la mayoría las vamos a hacer, la verdad que sí, tío. Y mira, te quería enseñar esto. A nivel de ajustes, te deja solo. Ajustes de juego. Aquí. Opciones gráficas. Solo te deja poner la resolución. No te deja tocar
el tema de los FPS. O sea, no te deja poner modo rendimiento. Solo te deja o resolución alta o normal. Sí. ¿Cómo? Hostia. Ayer leí que le dan malas críticas al Ghostwire en Xbox. ¿Cómo que le daban malas críticas? ¿Qué dices? No. No sé, a mí me moló, tío. Pero para gustos los colores. Yo entiendo que no sea un juego tan bien para todo el mundo. No sé, tío. Igual que los Yakuza también son especialitos, ¿eh? No a todo el mundo le va a gustar este tipo de juego. A mí porque me gusta mucho Japón, su cultura. Jugar a esto es como si estuviéramos ahora paseando por Tokio, ¿sabes? Estamos dando una vueltecita. Es como muy real. Pero entiendo que haya gente que diga: esto es una puta mierda. Entiendo. En fin, que eso, que gente que se va a quejar siempre va a existir, tío. Llegamos a la oficina, ¿eh? ¿Vamos? ¿Vamos para adentro o qué? Vamos, Ichiban. Let's go. Sí, sí. Ahí me flipan. Y a ti también. O sea que... esto es personal, tío. Esto es personal. Para gustos los colores. Vale, está flipando, ¿eh? Llega a su antigua oficina 18 años después. Y dice: ¿dónde están todos? ¿Cómo? 前はガールズバーだったよ。じゃあその前だよ。事務所入ってただろう。いや、中古パソコン屋だったね。その前はメイド喫茶で、その前はオメイカフェ、フィリピンパブだったかな。フィリピンの。18年前、ここは組の事務所だったろう。組の事務所？シンプルに言えばヤクザの事務所だ。ここに入ってたはずなんだ。荒川組って看板がここにあっただろ。そんな昔のことは分からんけど、あの荒川組って昔はこんなチンケなところに入ってたのかい。おお、荒川組を知ってんのか。そりゃあ神室町で知らないもんはいないだろう。でかい組だし、何かと有名だからね。
ほう、そんなにでかくて有名なのか。で、今その荒川組はどこにあるんだい。探してんだよ。さあ、どこだろうな。でも今時薬剤さんも看板ドーンってつけて商売できない時代だし、荒川くらい有名ならなおさらだろうから。そっか、わかった。ありがとうよ。大丈夫なのかい。わかったなあ。新しい事務所の場所はタバコ屋のばあさんに聞くよ。情報通のばあさんなら絶対知ってるからよ。そうかい。Bueno。Hostia, la señora del estanco, qué recuerdos, es verdad. Vamos a verla. ¿Tengo dinerito? 820 yens tengo. Nos pillamos, tío. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Té verde limón. Venga, va. Uno. Uno para el body. Ahí estamos. Let's go. Let's go. Perdón, señor, que todavía voy un poquito descontrolado. No me aclaro con el mapa, eh. Ya, otra vez, tirando al lado contrario. Vamos, la puta. Hostia, ya no está la señora del kiosco. ¿Vale? ¿Bazawa? え？ああ、前の店長のことかい？あの人はとっくに田舎に帰ったよ。今頃は老人ホームでのんびりしてんじゃないの。そっか。あのさ、荒川組の事務所って今。あ、悪いね、お客さんだ。あの、荒川組の場所だけ。おう、坊ちゃん、いつものくれや。はいよ。じゃあ、500円つけとけ。はあ、しばらく見ねえうちに行儀の悪い連中が増えたのんだ。まったく情けねえ。なんやと。あのな、誰からそんな教育受けたんだ。ああ、チュンクラーク、ya está impartiendo justicia al tío。不民が登場会のバッジつけて街歩くとけ。大見連合。なんやこれ。我々どこのもんや。俺、荒川組のもんだ。なんや、新入りかいな。わしも荒川組や。ざけんな。荒川組が多い。荒川組はな、あんたも今日先代の墓参りしてたのか。あ、おう、そういや今日は行事の日やな。でも大事な行事に行くんは大概組長と幹部、あとは専属のお付きの連中だけなんや。よう覚えとけ、新入り。その組長って誰だ。はあ、何言うとんねん。誰なんだ。近江連合若頭代行、荒川真澄に決まっとるやろが。ふん、組長の名前ど忘れかいな。しっかりせえ、新入り。その新入りってのはやめてもらいてえな。俺は近江の世話になった覚えはねえ。está entre enfadadísimo。おのれさっき荒川君言うだろう。ああ、言ったぜ。sí, tío, estaría muy guapo, la verdad。登場会の荒川組員だ。登場会？何寝言言うてねえ。寝言に聞こえるかね。聞こえんな。まだ害虫が残っとったんだ。せびなペレア。から害虫は見つけ次第殺しても構わんと言われとってな。せびな。ここは俺の故郷。
害虫はてめえの方だろうが、さっさと駆除したろえ。Hora de la exterminación. Vamos. Tiene pinta de que le vamos a partir un poco. Hostia, que tiene un bate de béisbol el cabrón. Vamos a darle, ¿no? Con el cono y con lo que haga falta. Vale, hay que defenderse. Es por turno, ¿eh? Flipé, aunque es por turno, tío. Buah, ya lo tupo, ¿eh? Casi un poquito más. ¿Me ataca? Me defiendo de puta madre. Le doy otro puñetazo de estos mortales. Daño. A tomar por culo. ¿Ves? ¡Tarente! Es combate por turnos. O sea, eso me rompió la cabeza, Chris. Cuando lo descubrí. Porque el Yakuza 3, que es el único que probé, no era por turnos. Era en plan combate libre, ¿sabes? Es por turnos aquí, tío. 登場会ぶっ潰したってのはマジなのか？答えろ！せ、pero ya le estoy pillando más o menos el truquillo al combate。こいつ、登場会の残党や！行かない！なんやて？またんかいこら！¿Cómo utilizan la R? La R, tío. Pensamos que no, pero los japoneses utilizan la R, tío. Oh.Sí, sí, no, no, a mí también me gusta más combate libre, ¿eh? Me gusta mucho más el combate libre. Pero... una vez le pillas el truquillo... está... bueno, diferente. ¿Eh? Amichillo. ¿Quién era Amichillo? No me acuerdo. Hostia, la abuelita, la... antes tenía un bar, la del bar...Apártate. Hija de puta. Apestas a tabaco, Ichi. ¿Eh? Me desenganché más o menos cuando me dieron la cárcel. Me puse muy enfermo. ¡Hostia! Ya me acuerdo de esta al principio del juego. Joder, cómo le han sentado los 18 años. Madre mía.Hola. Sone. Que se ha cambiado, dice. Me cago en la puta. Ah, no.Ahora mi bar es una cafetería saludable. Y antes era un tugurio donde iban los de la Yakuza, ¿sabes? Cuando prohibí el tabaco y la bebida, perdí ese tipo de clientela. Ushio. No me acuerdo de Ushio. El que vendía porno del mercado negro. Ah, sí, sí, sí.Como redactor en una revista. Arigato yo. All right.See you later. Qué pesada con las botellas de agua, que sí, que sí. Coño. Tenemos hasta un programa de referidos. Si te registras como amigo... ¿Qué coño me está vendiendo, tío? ¿Qué coño me está vendiendo? Venga, vámonos. Con la puta agua embotellada, tío. Estafa, estafa piramidal. Señora. Joder.
No cabe duda de que mi chillo ha cambiado. Joder, que se ha cambiado. Me alegro de que le vaya bien, pero al mismo tiempo es un poco triste. Venga, vámonos ya. Vamos a buscar al colgado ese del porno. ¿Qué hace? ¿No me ha acercado? Mira los... ¿cómo se llaman estos, tío? Los idols. Está lleno de idols todo esto. Y los BTS. Venga, vámonos. Corre, my friend. Oye, la poli. Ah, no. Matones. Digo, la poli, no he hecho nada yo. Qué listo, listo, veo un poquito, ¿no? Tú? Dale. Ya está. No me han durado ni me ha faltado los. Otro. Otro que quiere pillar. Débil. Hala. Venga. Ah, hemos hecho una paradita. Partimos un par de caras. Tres. Seguimos. ¿Ves, Chris? Cuando te acostumbras al combate es pim pam. La B es para defenderse. Y si le das en el momento justo en que te ataquen, bueno, en que te van a golpear, haces una esquiva perfecta. Es como un Souls. Es como Sekiro. Esquiva perfecta y devuelves el golpe. Millón de yenes, está loco, eh. Vamos, va. Toma. Oh. ¿Ah? Oh. Tía, si vas pasando rápido el texto, se mueven como raras las animaciones en cinemática. Venga, va, que empiece la pelea. Nah. A por él. ¡Hurra! Vamos, dale. Oh. Ah, está dado, está dado. Aquí, mira, aquí. Oh, buah, aquí va. Vale. Gracias, gracias, gracias. Thank you, thank you. Listo. Shuzai mo ii kedo mucha wa yoku ne yo, Paisen. Sono kamera, mada ron ga nokotteru. Kamera.
近江連合と東条会残党の捨て頃現場。いいぞいいぞ、この写真は高く売れるぜ。サンキュー一番。おい待てよ。Toma, por todo. ¡No! Por todo. ¡Te me! ¡No te cotas de creer en la cara! ¡Yo sé yo! ¡Warino a Paisen date! ¡Ore! ¡Sasato, ike! ¡Sugi ni atara, tada ya sumane cara na! ¡Tagu!さっきまで脅されてた人間だと思えねえな。覚えてろよ、カムロップ。カムロップ。やべ、スケバリエンテ。¿Cómo se mete con...? 2年前に出てきたゆるキャラだ。¿Cómo se mete con este? ゆるキャラ。Casi se caga. なんだそれ。1 minuto. 無所帰りと話すとラチが開かねえ。で、俺に用事ってなんだ。なあ、パイセン。荒川組に。Sí, muy valiente. Arakawa Oyasan-ni, ¿nani ga atta nda? Soiya, omae, Arakawa-n toko no wakashuu datta na. Jitsuwa zashi no kicha nara shitten daro. Oyasan wa Oomi ni negaeru youna hito ja nakatta hazu da. Arakawa ga nande kawatchimatta ka? Son la bomba. A cada cual mejor que el anterior. Sore gurai shitteru sa.伊達に汽車で飯を食ってるわけじゃねえ。教えてくれよ。お前が無所に入ったのって何年前だ。18年前だ。ってことはその頃荒川の息子がいただろ。いたよ。若のことだろ。俺はお付きやらせてもらってた。俺は詳しくは知らねえがよ、あいつ難病だったんだってな。ああ、でも今どうしてんだろう。死んじまったよ。いつどうして。お前が無所に入って3年くらい経った頃かな。病気が悪化して打つ手がなくなったらしい。荒川はその子を可愛がってたんだろ。シーシー、estaba muy unido. Qué putada. 可愛がってたなんてもんじゃねえ。おやさんは若のためだったらなんだって。多分荒川が変わっちまった原因はそれだろう。我が子に先立たれるほど辛いもんはねえからな。それは辛かったなんてもんじゃねえだろうけど。でもだからって登場会を裏切るなんて。あのな、一番、お前には分かんねえかもしれねえが、子供の存在ってのは親にとって全てだ。生きがいなんだ。でもそれを失ったからといっても生きていかなきゃなんねえ。それが人生ってもんだろ。生きがいを失ったらまた新しい生きがいを見つけなきゃ生きていけねえ。荒川は極道だ。それも生粋のな。奴が選んだ新しい生きがいはなりふり構わず修羅の道を突き進むことだったんじゃねえのか。そんな。ところでお前、さっきのチンピラが言ってたけど、近江の連中と一悶着起こしたのか。ああ。じゃあもう神室町をうろつくのはやめとけ。それともまだ何か用でもあんのか。どこか行く気か。え、カムロ町にお前の居場所なんてねえんだぞ。どこ行きゃいいんだ俺。え、いや知らねえけど、とにかくお前はもう近江の連中に目つけられてるんだ。すぐ町を出ろ。家とか戻ったりすんなよ。家？お前が生まれた家だよ。Hostia, el Sopla, en donde nacimos, es verdad. Shanghai La. ¿Cómo que no? Se va para allá volando.
やめとけって。Es un cabezón, el pavo este. 下手したら殺されるぞ。Es un cabezón. いっそ殺してくれ。Vale, pero quiero saber por qué coño nuestro jefe nos ha traicionado, tío. O sea, ¿por qué mierda? Se ha cambiado la camiseta, tío. Ha pasado del Barça a ser del Madrid, tío. No se entiende. Un segundo, señorita. Bueno, yo creo que aquí todos saben más de lo que dicen. Hasta este punto del juego, todos saben mucho más de lo que nos están contando, tío. Claro, este hombre, 18 años en la cárcel, pues imagínate. No se ha enterado de nada. Sale y se encuentra con que su jefe, el Arakawa este, nuestro jefe, ya no es ni nuestro jefe, sino que ahora es líder de la banda rival. Bueno, de los Yakuza de la banda rival, ¿sabes? En plan, flipando, tío. Y tampoco, no ha tocado, ¿eh? No logro, o sea, bueno, tampoco no han dado mucha información todavía. Pero quiero saber por qué coño ha pasado todo esto, tío. ¿Qué ha pasado con nuestro clan, tío? El clan Arakawa. Ok. Estamos de vuelta. ¿Me puedo comer? A ver. Que entiendo que tengo productos. O sea, tengo comida. A ver. Comer. Es verdad, en combate también puedo comer. Pasa que nunca me acuerdo. Vale, hemos comido un onigiri de salmón. Pues nos comemos un onigiri de... Esto está bueno, ¿eh? El bento este de pollo, karage, pollo frito. 300 PS. No, esto es mucho, 200 PS. 50. Y el té, 15. Comemos otro onigiri, pero de algas. Sí. Hala, he comido un par. Decía yo que se podía recuperar vida, tío. No me acordaba cómo. La historia es súper, súper interesante. Es buenísima, tío. Es muy buena. Me das hambre viendo eso. Ya te digo. A ver, pon el puntito. Porque si no me voy a perder. Todavía no me ubico bien por este mapa. Let's go. ¿Otra vez? Venga, va, pues parto la cara en un momento. No hay problema. Está el poli ahí, ¿no? Wow, vaya esquiva le acabo de hacer, chaval. Vaya esquiva. Pam. Espero que los combates vayan ahí subiendo el nivel. De momento es como un paseíto, ¿sabes? De momento son un paseíto los combates, tío. Pensaba que justo en esa calle había un policía mirando, tío. Yo estoy flipando. Está viendo la pelea y no está diciendo nada. Tío. Más. Pelear como uno. Bueno. ¡Ataca él! ¡Hola! ¡Él esquiva! ¡Opa!
強くなった気がするぜ。A ver, no subas tanto de nivel, pero al final el combate, tío, va a ser sin dificultad. Y me lo he puesto en normal porque digo, no he jugado nada. Me pongo la dificultad normal, pero es muy fácil el combate, ¿eh? Muy fácil. Anecdótico, diría yo. Señora, ¿se puede apartar, por favor? Que no quiero tocarla. Hostia, la primera persona. No me acordaba. Se puede poner. ¿Qué pasa? Otros. Venga, va. Peleita. Ah, no, me he equivocado. Me he equivocado de botón. Ah, tampoco me atacan ni nada. Fallo. Persuadir al enemigo. Han llegado refuerzos. No veo refuerzos. ¿En serio? Qué flipante. Han llamado a refuerzos, pero no ha habido respuesta. ¿Me vas a pegar? Ay, me ha dado. ¿Me pegas tú? A dormir. Esquivo. Guardia perfecta. Y que la devuelvo. Un puñetazo. ¡Oh! A dormir. A dormir, chimpirilla. Sigamos. Ah, es aquí el soplan. Señora, ¿qué hace? No me toque. Está en ruinas ya, tío. Hace años que dejó de funcionar. El soplan. Es que si no sabes lo que son los soplan, Chris. Si sabes lo que son. Vale, ok. Pero si no sabes lo que son, búscalo en internet y fliparás. Es un negocio que existe y es legal en Japón. すげえよな。ネオン眩しいカムロ町にこんなもんが何年も野ざらしなんだぜ。ここで何があったんだ。登場会の構想でここにダンプが突っ込んだんだよ。そっから誰も寄りつかず、半グレのアジトに使われたり、不気味な奴らが住み着いたりって感じだな。そうかい。なるほど。長かったんだな、本当に。18年って時間はよ。お前の記憶にあるカムロ町とは。mira, muy resumido, los Soblan son locales donde tú vas, pagas por el servicio siguiente. Es una zona con una bañera. Una habitación con una bañera, tú pagas, te metes ahí con una mujer, con una japonesa, y la japonesa te baña. ¿Vale? Es eso. Entonces, cuando te baña la mujer, pues en ese momento surge el enamoramiento, ¿vale? Pues la mujer se enamora de ti y tú de ella cuando te está bañando. Y entonces pues os vais a la cama. Porque eso es legal. O sea, tú pagas por un servicio en el cual una mujer te baña, ¿vale? Te limpia. Y en ese momento surge el enamoramiento y os vais a la cama. Y eso es legal. Lo que no es legal es pagar por sexo. La prostitución no es legal. Pero lo blanquean, ¿sabes? De esta manera.
En ese momento surge el amor entre los dos y se van a la cama. Es muy heavy, ¿eh? Qué heavy. Sí, tal cual, te lo prometo. Te lo prometo. Estos son los Soplan. Y existe en Japón. O sea, es. Y tú vas por Tokio, ciudades así grandes conocidas, y te encuentras un montón de estos negocios, tío. Están muy enfermos, ¿eh? A nivel sexual. Cepzual. Uf, no sé si puedo decir esto por aquí, por Twitch. A nivel eso de cepuzual. Son muy raros, tío. Muy frikis. Pues mira, ya sabes. Ya sabes una cosa más. Demasiado, sí. ¿Eh? 新神室署だよ。神室町の出入りを監視する関所みてえに怯え立ってる。参詣作戦の成果に後押しされて、都でずっと塩漬けだった神経察知の建設計画も動いた。今の都知事はとにかく実行力があって人気もある。新神室署はその象徴みてえなもんだ。もう俺にはどうでもいいよ、そんなもん。春日。 俺が今までにお前に話したことで嘘は一つもない。お前の登場会は消えた。今この町を牛耳ってるのは関西から入り込んできた近江連合だ。どうだ、俺の話を信じるか。はあ。Pues sí, te creo. Te vamos a tener que creer porque. 俺の読み全然早いな。は？ Lo que hay. Lo asumimos. Ichiban. Y 俺の口からどう説明されてもな。だから結局全てを理解するまで、お前は自分の足で歩き続けるしかなかった。何でもお見通しみてに言うんだな。嫌みったらしくタイムまで測りやがって。少なくともお前がここに来るのは当てたろ。足立専用、あんたの狙いは何なんだい。捜査に協力してもらいたい。 お前の組長を荒川真澄は警視庁を通じて東条会を潰し神室町に近江連合を引き込んだ。ただ極道が警視庁に取り入るにはまず、でかい金を手土産にしたはずだ。俺はその金が警視総監の堀之内十郎にも流れたと見ている。警視総監？俺の狙いはその首だ。堀之内とは因縁の中でな。 だが、神奈川県警の一免許センター職員が警視総監を突き回せるわけもねえ。だから切り崩しとしたら荒川真澄からだ。なるほど、それでおやっさんとゆかりのある俺に目をつけた。荒川真澄がどうやってのし上がったのか、なんで東条会を裏切ったのか、お前は知りたいはずだ。 カズが、お前が今一番やりたいことは？おやっさんに会いたい。無所にいるときからずっとそうだったけどよ。とにかく会って話がしたい。だよな。荒川は今夜、近江の幹部らを連れて地方の親分宿とでかい会合を持つことになってる。でかい会合？ええ。親睦会といや聞こえはいいが、 要は改めて関東一円に睨みを聞かせようって場だ。荒川にとっちゃ極道の格を問われる大事な場面になる。あんた、よくそんな情報をつかめたな。刑事時代の金を使ったんだよ。きっちり金も取られたけど。そうかい。それでその会合ってのはどこで？よくぞ聞いてくれた。 Bueno, se lía, ¿eh? Se lía, se lía. Hablaremos sí o sí con el... con el Arakawa. A ver qué nos cuenta. Tío, cada vez que veo Kanto, o escucho Kanto, me recuerda a Pokémon, tío. No sé si te acuerdas tú de los primeros Pokémon, el rojo, el amarillo, el azul y el verde. Es... O sea, se desarrollaban en Kanto. La región de Kanto. ¿Qué?
場所がここだってこともきっと偶然じゃねえ。いや、きっときっとそうだ。目を覚ませ。地方の親分衆を迎えて飯を食うんだ。ここらで高級店は少ねえ。場所がたまたまここなのはあくまで偶然だ。とにかく俺は行くぜ。あそこに行きゃおやさんに会えるんだ。待てって、会合は夜になってからだ。おまけにお前、東条会の残党だって近江に面が割れてんだろ。とっ捕まったら荒川に会うどころじゃねえぞ。だいたい正面突破で行くとかバカだろ。ちゃんと店に潜り込む策はあるって。策って、vamos, tenemos un plan, その時が来るまで楽しみにしてる。 tenemos un plan para entrar. なんだよ、y no dar el cante. 夜まで待つだけか。いや、お前だって少しは準備ってもんがいるだろう。一旦別れて夜またここで落ち合おう。あとこいつ渡しとくぞ。なんだこれ。スマホだよ。見たことくらいあんだろ。Este tipo no lo había visto, el pavo. ¿Cómo funciona? Esto es nuevo, Esto es muy nuevo. Narau yori narero da. Toriaizu ore kara no denwa ni derareria sore de ii. Wakatta. Wakatta. Vale, podemos revisar el correo, hacer fotos y llamar a un taxi. Ah, de puta madre. Se añadirán más funciones a medida que progreses en la historia. Yeshi. Ya ina.夜になったら劇場前広場のここに来い。くれぐれも目立つ真似はすんなよ。Venga. Pues por mí vamos ya, A ver a la Dachi. No creo que haya nada así importante para hacer de momento por aquí.Hay restaurantes, hay tiendecitas, pero vamos para allá. Tío, la gente se aparta de mí. ¿Qué les pasa? Perdón, ¿ves? Ya me he chocado. Lo siento, señor. No era mi intención. Pues, estábamos muy justos, ¿eh? Pase, pase, señora. Que si la rozo un poquito, seguro que me mira mal. ¿Ari? ¿Adachi-san, dónde? ¿Cómo de machiavase tsutta no ni? Tonikaku, ano jigyou wa ima sugu baikyaku suru nda yo. ¿Eh?もったいない？いつも言ってるだろう。ビジネスと女性はキャッチ&リリースだ。綺麗に磨き上げて最高の輝きを持った時に手放す。だから価値が増すのさ。ん？オフィスに戻れだって？オーマイガー、何のために君らに高い給料を払ってると思ってんだい？僕のナイトライフに仕事してる暇なんてないんだよ。やれやれ。よ、忙しそうなそこのあんた。What？ この辺でガタイのいいおっさん見なかったか？ガタイのいいおっさん？ Sorry、僕の目には綺麗なレディしか見えないんだよ。おっと、そこへ。待ち合わせかな？相手に電話してみるといい。あ、そういや足立さんにスマホもらってたな。ちょっと待てよ。電話のかけ方。¿Cómo se llama con esto? Está flipando. 慣れてないようだね。貸してみな。僕がレクチャーしてあげよう。お、いいのか？なーに、お安いのよさ。おー、こら、見つけたで。もう逃げせんぞ、こら。大見連合。くそ、こんな時に。Se pone a pelear y no van a por él. Who are you? ¿Dónde estás? ¡Da! ¡Otorri!
わしらに不良物件売りつけてやる。ああ、さてはこの間のヤクザ屋さん、我が社からガールズバーの営業権をお買い上げいただいた。あの店絶対儲からんやんけ。どない落とし前つける気や。おかしいな。僕が経営してた頃は毎月繁盛してたんだけどね。アホ抜かせ、毎日大赤や。おなごはどんどん辞めるし、客も入らん。デッキ代も払えんわ。はははそこは君たちがもっと営業努力をしないと。この子ほれ、それパオ。いやだ。元々不良物件やったんちゃうんかい。売却で買い取れや。わお、ナイスジョーク。もっとれ。大見連行舐めとるか。待てよ。なや。この人は俺にスマホの使い方を教えてくれるとこだったんだ。用があんなら列に並びね。なんやった。あ、ちょ、待ってください。こいつ、バカスーツのもじゃもじゃ頭や。あ、ほら、兄貴たちが言うてましたや。登場会の残党がおったって。それが赤スーツのもじゃもじゃ頭。この野郎、もじゃもじゃもじゃもじゃ言いやがって。君もなかなかトラブルメーカーみたいだね。あんた、ニック大型だったか。危ねえから、ちょっと下がってな。ここは任せちゃっていいのかい。ああ、そん代わり片付いたらスマホの使い方を教えてくれ。オーケー。こっちこっち抜かしよって。行ってまいとくれ。ピンパン。やってもらう。やってやるぜ。俺の番だな。やるんか。これや。こっちもまだ終わりまだ終わり。よし、行くぞ。あれ、アイサがフリバンド。とっておきだ。見せてやるよ。ナイスロライ。俺の番だな。これ倒れ。とっておきだ。見せてやるよ。おば、よし、行くぞ。てさかうや。めよ、どんどんや。元気満々やで。おら、俺の番だな。終わりでや。とっておきだ。見せてやるよ。あもし。大勝利ってか。ああ、痛そう。で、本当のとこ。こいつらに言ったのは不良物件だったのか。まさか。月数百万円は売り上げてたんだ。ガールズバーにしては優良物件さ。ペケニョバルデホーステス。こいつをなんでこんな連中に売ったんだ。あんまりしつこくみかじめを要求してくるもんでね。何度も断ったのに。そない楽に稼いどったら月10万くらいええやっけ。だから僕は言ってやったんだよ。そんなに楽そうなら自分たちで経営してみたらって。そんでこいつらに店を売ったってのか。イエス。さっきこいつら言ってたろ、月10万円くらいって。僕はいくつもビジネスを手掛けてて、毎月何億って金を転がしてる。しかしそれができるのは、月に10万稼ぐことがどれだけ大変かを心得てるからさ。なるほど。だからこいつらにも10万円の重みを味わわせようと。そういうこと。案の定彼らはその重みを思い知らされたようだね。Hostia, tío. ビジネスってのは女性と一緒さ。De la hostia. 追いかける一方じゃ相手は逃げて。El sistema es diferente. Sí, sí, ya me imagino. 手は駆け引きと愛情だが、sí, porque he visto algún video y sí, sí. 努力が必要だ。A mí también, me gusta más el otro tipo de combate, tío. ¿Dónde vas? ¿Vas a seguir con el tipo de combate? ¡No! ¡Curi, curi! ¡Anda, mise! ¡Motor taque de shakin! Pero bueno, tío, no sé. Yo hace un año, hace unos meses, te diría, no puedo, no me gusta jugar a esto. El tema de combate no me gusta nada, lo encuentro muy malo. Pero es como que he abierto la mente, tío. Y ahora ya, tío, le doy a casi todo. Entonces, como me gusta la historia, me está gustando la historia y me gusta la ambientación y tal, lo voy a jugar.
僕はニック・オガタだ。gameplay, pero bueno. 今回は助けられたね。感謝する。ニック・オガタ。で、それはそもそも。スマホの使い方だろう。もちろん忘れちゃいないよ。じゃあ、早速教えよう。一番のスマホを出してごらん。Venga, ayúdame con el teléfono, bro. おお、これでなんとか使えそうな気がするぜ。サンキュー、ニック。どういたしまして。よかったらこれも何かの縁だ。時々メールを送らせてもらってもいいかい？これからはメルトモだ。なあ、まあいいんだけどよ。俺はちょっと訳ありだぜ。Eso es. 今日無所を出てきたばかり。Hay que darles una oportunidad, tío. Al final el juego, el 100% del juego, son muchos factores a tener en cuenta. No solo es el gameplay, que es un factor muy importante, pero está la historia, el apartado artístico, la ambientación, los gráficos, el rendimiento que tenga el juego, ¿sabes?Lo pongo en una balanza y lo compro. O sea, lo juego. いろんな経歴の人間が山ほどいるんでね。君よりもよほどうさんくさい友人だって一人や二人じゃない。Más turbio que yo. No lo creo, bro. ちなみに、徳が、俺の周りにはあんたほどうさんくさいやつはいないな。これはご挨拶だね。一番に一本取られたよ。お？じゃ。またな、一番。無理に連絡くれなくてもいいんだぜ。あったね、友達。悪いが意地でもメールさせてもらうよ。Correcto。おい、カズマ。なんだよ、今のあいつは。俺の初めてのメール友だよ。Yo hace años no le hubiese dado una oportunidad a juegos como Yakuza, tío. Pero... Pero ahora sí, ahora me los juego, me los fumo y hasta el final. しっかり準備できてんだろうな。Vamos. Yo estoy listo. おい。おう。Dame tiempo. No, no, no. Vamos, vamos. Vamos, vamos. おう。Por la cloaca. Vamos. Este es el plan.Somos unas ratas. Machica. Machica. Venga, tira para adentro. ¿No? Ah.La musiquita, Koichi Adachi. Koichi Adachi se ha unido al grupo. No. Let's go. Se la tiene curada al jefe de la policía de Tokio. Sí. Hostia. Pregunta.Suerte que teníamos que ser sinceros, Venga, vamos. Todavía no confían 100%.
本当にこんなところから行けるのかよ。あのビルに繋がってるはずだ。ただ変な奴らも住み着いてるから気をつけろよ。hostia, hostia. A ver, a ver. A ver qué pasa aquí dentro.Hombres intimidantes. Nada, nada. Una paliza para cada uno y ya está. ¿Ah, no puedo darles? Una esquiva perfecta. ¿Por qué no puedo pegarle, tío? Un ataque. Ah, porque no tengo estamina. No tengo estamina, tío. Me cago en la puta. Mierda. Uno menos. ¡Hurra! Me cubro, ¿eh? Está observando atentamente la zona. Lo voy a reventar. ¡Vamos! Vale, hemos recuperado estamina. La barrita azul de debajo de la vida. ¿Se puede esconder? Sí, perfecto. ¿Comemos? No nos hace falta. ¿Qué cojones es esto? Seta. Setillas. ¡Oye! ¿Qué pasa? Que os parto la cara, ¿eh? ¿Qué pasa? Casi te esquivo, ¿eh? Toma, guardia perfecta. Casi. Joder, de manera ahora. ¡Mierda, me he equivocado! Lo estamos abucheando. Fallo. ¡Hala! No le he hecho ni nada, tío. Dale, dale. ¿Esquiva perfecta? ¿Qué hace? Toma ahí, cabrón. Venga, ¿quién quiere más? ¿Tú? Toma ya, esquiva perfecta, cabrón. ¿No? Viene. Puño tenaz. Dale. Dale, bro. Brutal. Paliza. Vamos. Vamos. Mierda, fallaba aquí, eh. Hemos fallado, eh. Vamos, socio. Hostia, cómo me gustaría un combate libre, tío, eh. ¿Verdad? Nivel 4 Yakuza, que me reviento. ¿Cómo que persuadir? ¡No! Una guardia perfecta, cabrón. Baliza, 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 baliza. Buena. Iba perfecta. El puñetazo, coño. ¡Ah! ¡Por la prueba! ¡Por la prueba!
くらふぞ。こりゃ参ったな。よし、コンプレッション、見せてやるよ。とっておきだ。とっておき見せちゃうよ。じゃあこれ危ねえな。行くぜ。ビビってんの。相手はこの俺だ。なめんなよ。コメンタリオシクロウェル。行くぞ。Está observando la zona, es que son gilipollas, el tío. ¿Estás para acá? ¿Está bien? ¡Hostia! ¡Me ha dejado KO! Es verdad. ¿Se romperá el otro o no? ¡Toma! Uy, ¿el otro qué, tío? Está vivo, ¿no? No, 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 estoy liando, estoy liando. Estoy liando un poquito, ¿eh? Aquí, ¿no? Pero pues está todo igual, tío. Por aquí. Venga, venga, venga. Puños. Ah, ¿el otro está acá o qué? Vaya, vaya. Come, come, come. Mierda, quizás esto no fue lo mejor, ¿eh? Para comer. Me he liado. Está observando. Observo, observo. Ah, cabrón, malo. No, no puedo ver. ¡Hola! ¡Qué bueno! A ver si me van a matar, tío. Petos, comete algo que te recupere. Esto. Vale. Ahí está. ¿Que me atacas o no? ¿Este? No, este no. Joder. El puto combate por turno, su puta madre, tío. Este no era, coño. Era el otro. Me van a reventar, tío, al pobre este. Claro. Come. Te comas, coño. Esto. Ya. Se pone a comer ahí. Vale. Paliza. Ya. Vamos. Estamos. Vale, se han puesto un poquito más difíciles los combates. Un poquito. Vamos, socio. La misteriosa. Ah, que por aquí no es, puta madre, ¿no? Calla, tira. ¿Esto qué es? Bola dura. Oh, no sé. Vamos a ir corriendo por aquí. Es el puto principio. Vamos. Abuelete. Te metas en medio. Aquí. Espérate. Vale, sería por aquí. ¿No? Sí.
Venga, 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 venga. Ya va, sin miedo. こんなとこから出てきやがって。おい、侵入者だ、捕まえろ。後悔すんなよ。手加減しねえぜ。よし、行くぞ。見せてやるよ。とっておきだ。おい、俺の番か。ほら、来てみろ。¡Oh, tío! ¡Dale, coño! ¿Qué haces? ¡Joder! Me está volviendo loco el combate con los dos. ¡Dame en medio!
強くなった気がするぜ。おい、vamos hasta el final。中華料理屋なんてねえぞ。どうなってんだ。ち、屋上に出て様子を見るぞ。No? ¿No has flipado? ¿Tranquilo? な、何も言えお前。Alianza Omi. ¿Son los matones superiores o qué? Uno fuera. Rápido. ¿Qué hace? ¿Disparando? ¿Sos trampa, mamón? Mátalo, tío.おう、くそ、Dale, normal. ¡Pórela, pórela! ¡Buenísima, nene! Trabajo en equipo. Bueno, ¿qué te tienes más? Me estoy forrando, ¿eh? Voy a ser rico.大丈夫か。大丈夫だ。あの階段を降りりゃ幹部会の会長だ。Confía en mí. Bueno. Bueno, pues tendremos que confiar en Adachi.Del grupo, no Adachi, vuelve. Espera, no puedo guardar.
何者だ。てめえボコボコにしてやるぜ。やってやるぜ。俺の番だな。¿Te quieren pelear estos también o qué? Pues venga, otro. Da igual. Vamos. Pero que vas a poner otro cabrón. ¡Ora, coño! ¡Ora!¡Vamos! Esquiva le pegado. ¡Mira! ¡Mira! Esta pelea me ha gustado. Granada de mano. Casa.城の頭。ああ、久しぶりだな。一いつ出てきたんだ。俺の出所なんて気にもしてないでしょ。いじけたこと抜かすね。頼りの一つでもくれりゃ向かいの一人ぐらい出してやってたぜ。特別にな。近江の大門ぶら下げた人間の出迎えなんていらねえっすよ。親父にくっついて近江に寝返ったんすか。寝返る。おいおい、やめてくれよ。このご時世当たり前の身の振り方をしただけさ。それにしても一、たとえ登場会が残ってたとしても誰もお前の迎えには行かねえってことくらいわかるだろう。忘れてねえよな、てめえが絶縁された身だってことをよ。俺は迎えのことなんて何とも思っちゃいませんよ。絶縁のことだって忘れちゃいません。じゃあなんだ、金でもせびりに来たか。随分な言いようですね。俺が誰の身代わりで18年も臭い飯食ったか分かってんすか。十分分かってるさ。分かってねえのはてめえの方だ。何、うん、今夜は親父にとって大切な席だ。ことを荒立てて台無しにしたくねえ。自分で決めろ。おとなしく帰るか、ここで殺されるか。その扉開けて親父に。Bueno, pues te parto la cara. Tú mismo. 昔からてめえのふぬけ面見るたびにいつかぶっ殺してやるって思ったもんだ。偶然っすね。俺も頭に殴られるたびに同じこと考えてましたよ。それなら18年越しに叶えるとしようか。お互いの夢をな。負けても文句は言わんでくださいよ。頭、白黒つけようぜ。手加減しねえぜ。よし、行くぞ。A por el gris, sin miedo. Puto éxito. Vamos. Cinemática y todo. Son buenísimas, tío. Una nueva duda. Cine.
¡Ey, ey, ey! ¿Dónde va con el...? El de esto, tío. ¡Oye, oye! ¡Sono teido, cae! ¿La mariquita? Vamos a darle un puñetazo, a ver si se calma un poquito el hombre. ¿Eh? A ver si se baja un poquito el humo. Mierda, me ha reventado, Guardia perfecta, guardia perfecta. Me ha gustado. Da el puñetazo tenaz. Por el culo. Viene. Vale, me ha reventado, pero me como. No sé, me como algo. Esto. Me recupero. Esto es como Pokémon, por turno, tío. Guardia perfecta. Vale, me he comido uno. No pasa nada. Vale, con vamos. Casi, Mitad de vida. La basura ataca. Mierda, casi. Puñetazo tenaz. Con los morros. Este no le hace mucho daño, este puñetazo. Joder. Petada. La segunda nunca la paro, tío. Vamos, vamos. ¿Ataca? Vale, me ha dado bien ahora. Ahora fuego. Ahora quiero fuego. Cuidado, Dos guardias perfectas. No, vaya. Vale, aguanto uno más, libre. Vale. Nuevo rango, let's go. En Judgment son igual. Bueno, es que al final el estudio es Sega, el Ryogoku este, el estudio este, ¿sabes? Es el mismo. 18 años esperando, joder. A que se abre esta puerta. Está fuera de sí. Oyasan. ¿Donata ka ne? Kore wa Shikkei. Watashi ate no kyakujin desu. Yappari kita ga. Yappari na. Omae dake wa uragirane na. Oyasan, 聞いてください。どうして？Hace magia. Levanta la mano y lo para. こんな日にトラブルですかな。いえ、トラブルではありません。心配なさらず。おやっさん。すべては予定通りです。¿Cómo? Sumane na, Ichi. No me jodas. Shinde kure. Hostia, vaya final de capítulo, loco. Tocando fondo. Wow. What the fuck? O sea que sí, nos ha traicionado, Oh. Wakatta, wakatta. Ah.
Bueno, está vivo, tío. Está vivo. ようやく目覚ましたか。今日が水曜日じゃなくて命拾いしたな。水曜はこの辺生ゴミの回収日だからよ。傷口はまだ完全に塞がっちゃないが、まあ、立てんなら問題に。さっさとお家に帰るんだな。母ちゃんとか神さんとか子供とか誰かは心配してんだろう。こりゃ迷惑はごめんだ。ああそうそう、場所は適当に自分でやってくれ。あの世を。おい、あの男はやっぱ死んだか。死んだだろ。いや生きてるよ。え、なんだよくさ、俺の負けか。悪いけど負け分はつけて頼むよ。分かったよ。しかし釣り糸で縫っただけでよく直せるもんだ。さすが元看護師だな。ああこの男の生命力あっての結果ってとこだ。ああなんてしぶとい野郎だ。お前が死ぬ方にかけて損したぜ。あポステナパスタキラパルマワポステホデスカブロン。ああ なんでその目。じゃあお前が負け分払ってくれんのか。やめろバカモン。それより今日は久しぶりに大漁だ。あんたも一匹食うか。おお裾分けしてくれんのか。でもカセットボンベを切らしててな。一本調達してくれたらそれと魚は交換だ。ああマジかよ。仕方ねえ。ちょっくら探してくるから待っててくれ。あのよ。え、どうした。そう、いろいろ聞きたいことが。とりあえずここはどこだ。偉人町だよ。偉人町。偉人町、伊勢崎偉人町。ここは横浜だ。知ってるだろ、横浜。はぁ、これの横浜。なんで俺が横浜に。そんなの俺は知らねえ。三日前かな、夜中周りが騒がしいと思ったら仲間が血まみれのお前さんを担ぎ込んできたんだよ。ゴミ捨て場に捨てられてたっつってな。死んでるかと思ったんだが気を失ってるだけだった。死にかけちゃいたけどな。で、あんたが手当てを。うん、でも見りゃ分かる通りここじゃろくな手当てはできねえ。助かったのはあんたがしぶといのと弾の当たりどころが良かったことだ。弾は心臓をギリギリかわして動脈を傷つけず背中から抜けてた。軌道がちょっとでもずれてたらあの世行きだったはずだぞ。そっか、ありがとね。つまりあんたは命の恩人。勘違いすんじゃねえ。え、ここで死なれちゃ俺らが困るんだよ。困る。殺人事件となりゃ警察が来て目撃者を探すために俺らにいろいろ聞きに来るだろう、うん、かもな。マスコミもドヤドヤやってきて俺らにカメラ回してマイク近づけてくるだろう。かもな。かもなじゃねえ、バカかお前。いいか、そもそもここに俺らは住んじゃいけねえんだよ。自分で言いたくもねえが俺らは不法居住者なんだ。そっか。しかも住んでる奴らはいろいろと訳ありのもんばっかりだ。カメラだのマイクだの迷惑どころか命取りになる奴だっているんだ。わかったか。わかったよ。いや、とっとと自分の家に帰れ。自分の家。
すまねえな、イチ。帰る場所なんてねえんだ、俺には。ん？あの、迷惑はかけねえ。少しの間だけここで休ませてくんねえか。やだね。頼む。ちょっとだけ助けると思って。助ける？まさかお前、俺らが助け合って生きてるとでも思ってんのか。俺たちは奪い合って生きてんだ。俺らの世界ってのはな、コンビニで廃棄された弁当一つを狙って何十人もが群がる世界だ。お前がここにいるとその分誰かの食い口が減る。大迷惑なんだよ。さっさと消えろ。分かった。Qué duro el pavo, eh. Hostia. Tu tío que está hecho polvo. ¡Hala! Mendoxena. Hala, te guste o no, me tendrás que cuidar un poco más. Quizá no me ha dado nada, ni t i r o que me v i e n e Me ha dado de todo, ¿no? Pero bueno, es un poco de aquí. Ari, a ti. Anta.なんだかんだでいい人なんだね。ここで死なれちゃ困るって言ったろ。それだけだ。そうだったよな。でも恩に着るぜ。とはいえ、まずどうしたもんかな。どうしたもんかって何がだ。俺はお前と長い付き合いをする気はねえ。でもここにいる以上、俺の言うことを聞け。ああ、分かった。お前、名前は？一番。春日一番だ。うん。偽名を使うとは意外と用心深いな。ああ、こういうとこじゃ偽名を使うのは普通だ。でもネーミングのセンスがねえな。偽名ならもっと。本名なんですが。え？そうなのか？ああ、これは失敬。ああ、うん、じゃあ一番でいいな。なあ、で、あんたは？ナンバだ。ナンバ。偽名なんだろ。さて、どっちでしょうか。興味ねえよ。そういうこと。ここではそんなのはどうでもいいんだ。ところでお前、少しくらい金持ってんのか。一文無しだろ。なあ、一銭もねえよ。問題ねえよ。でも今からすぐ金を作ってもらうぞ。稼ぎ方は俺が教えてやる。なんだよ、いきなり金を稼げって。ここにいたいんだろ。でもそれは俺の一存じゃ決められねえ。村長からの許可がいるんだ。村長？ここの秩序を保ってる古参のホームレスだ。村長の許可さえもらえば、まあ、お前もしばらくここで安静にできる。でもそれにはまず多少の金を稼いでもらうのが一番なんだよ。上納金ってことか。うん、そうとも言えるが、ちょっと違うな。村長はな、甘えを許さない男だ。働かない者や怠け者、嘘つきは徹底的に排除する。そういう人に許可をもらうには、汗水垂らして金を稼いででもここにいたいっていう意思表示が大事なんだ。わかるか？わかった。でもどうやって稼げばいい？教えるって。夜までに少し稼ごう。ついてこい。さて、じゃあ始めるとするか。始めるって何を？稼ぎ方を教えるって言っただろ。よく見とけ。これが俺たちの稼ぎ方だ。稼ぎ方ってこれかよ。かっこ悪いな。かっこいいとか悪いとか言ってられねえんだよ俺たちは。プライドなんか捨てて地べた這う覚悟がねえと生きていけねえぞ。ん？この感触は500円玉。え、本当か？ああ、間違いない。今日はついてるぜ。それ。
Pues no. なんだくそ。変な希望持たせるんじゃねえ。だが。ほら、次はお前がやる番だ。この付近にある自販機一通り回って調べてこい。うん。あとゴミ箱もな。金になるものが捨てられるかもしれないからよ。わかったよ。俺は先に戻ってるからよ。お前も調べ終わったら戻ってこい。この町は危ねえ連中がたくさんいる。あまり遠出しないようにしろよ。じゃあな。しっかりやれよ、新入り君。Perfecto. Pues nada, Gris, si estás por aquí me despido, bro. Ya que hemos hecho un cambio de capítulo y parece que eso, vamos a empezar como de cero y tal, ya lo dejo para mañana, un poquito más y un poquito mejor. Pues nada, y mañana te veo ya en la ofi, tío. Venga, crack. Un abrazo.